ijo ej ba ñan eō, eḷap ami baj kōttōpar ṇe ko. Im naan eo ej ba, etke jej jab ba, kōnke naan in kōttōpar ke, naan in kabuñbūruon naan in. Im ri-waḷọk in ba, kwōn ba, etke rej jab ba ñan eō ba, eḷap eḷap ami kabuñbūruon naan in. Amen. Aolep ri tōmak ke armej ro rej kabuñbūruon naan in. Im ñe rej ba ñan eō ba, eḷap eḷap ami kōttōpar, men eo kwōn ba, ej ba, amen. Eḷap aō kabuñbūruon naan in. Amen. Im jete ri tōmak naan in? Eṃṃan arro ej ba, kwōn ba, eḷap aō kabuñbūruon naan in. Im lukkuun juon men eo me elukkuun ḷap aō bōk jeraaṃṃan kake, kōnke ij lo ke naan in tōmak ej kabuñūt aiboojoj an Anij. Naan in tōmak ej kabuñbūruon Anij. Ej āinwōt juon, āinwōt pokake ba, aṃ roñjake jet kwōjarjar. Aṃ roñjake ainikien Anij. Amen. Im jete ri tōmak naan in? Im ñe kwō ri tōmak, kwōn āinwōt ri tōmak. Jab mijak, jab lōḷñọñ. Ak bōk anemkwōj in im nōbar Anij ilo rainin. Amen. Amen. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. kōnnaan naan in ej ba ṃōk ba rej mejaḷọk ilo etan Jisōs. Amen. Kōnke ewōr juon kajoor ilo ad itok im kautiej Anij. O, hallelujah, hallelujah. Bar kōn music, jenaaj lo dekin jikin jikin im ba kwōde eo ñan eō. Hallelujah. Hallelujah. Kōjparok jidik. Ekwe inaaj itok. Jete eo raan eo ilo men, ilo jibboñ rainin, emaroñ kwaḷọk ilo juon kakabwe. Ijeḷā. Jete eo raan eo ilo men, ijeḷā aolep kajjojo baaṃle eo raan eo. Emaroñ itok in peier, elōñ eo. Amen. Hallelujah. Im inaaj itok kiiō ñan kajjitōk men, chairman in bwe en maroñ ke itok im bōkḷọk aolep men in aikuj ko ad kab joortak in. Jujunun leḷọk, ṃajeḷ men in joortak in ad. Hallelujah. Jepak men in ilo etan Jisōs. Ij dedeḷọk am kōjeraaṃṃan kōm ilo men in kōṃṃan. Lañ im laḷ im men ko otemjej rej aṃ. Kwaar kōṃanṃan kōm ilo nemāmeaṃ. Kwaar kōṇaan bwe kōmin āinwōt eok. Hallelujah. Kwaar kōṇaan bwe kōmin pād wōt im ba, koṃṃool Jisōs. Koṃṃool kōn jouj im meḷeḷe. Kōmij kobatok ilo jibboñ in rainin, Irooj, ejjab kōn kajoor. Ak kwōj ri-tōl ilo kōḷmānḷọkjeṇ im būruōm ilo am mour. O Jisōs. Kwōj ba ilo naan ko aṃ ke kōmin jab mour ñan kōm make. Ejjeḷọk juon armej ej mour ñan kōm. Ak kōmin mour ñan eok. Kōm ar kiki āinwōt jet ri-kaki. Kwaar atōpōji kōm ilo wāween kōjparok eo aṃ, Irooj. Kōm ar āinwōt juon jojo eo me eñin kōm maroñ bōjḷọk im lo aiboojoj in aṃ. Juon raan ke ilo am kōtḷọk eo aṃ, ro-men kōm. Kwōj reitok im lo armej rein. Elōñ ro raar jab kobatok ilo jibboñ in rainin. Raar kōṇaan bwe en bar kōm rainin, Irooj, ñan roñjake aelōñ eo jān karijer. Jibboñ in rainin kōm aikuji kōjeraaṃṃan eo aṃ. Kōm aikuji eok, Irooj. Karreoik kōm, Irooj, im kōkāāl kōm āinwōt an rainin kāāl. Kōm aikuji eok, Irooj. Kōm aṃ Jetōb. Kōṃṃan bwe kōm jeḷā, kōm jeḷā ta eo kōmin kōṃṃane ñan eok, Irooj. Juon in kōmin itok ilo jibboñ in rainin im aje men in jeraaṃṃan kein kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake. Kajjitōk kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en letok ñan kajjojo iaam, barāinwōt ro me rej jab maroñ. Hallelujah. Pād ippān MG. Pād ippān music. Eḷaptata eo ej bōktok naan eo ilo jibboñ in rainin. Kōm aikuj. Kōm aikuj eok, Irooj. Kōm aikuj eok, Irooj. Kōmij kotak ro rej jañin itok ñan lọmọọr. Ijeḷā ke raar pād ijin ri-ṇa āinwōt kōm. Kōṃṃan bwe en jeḷā ke maroñ ilo aolep men in kōṃṃan. Āindein naaj jar ilo awa eḷap. Wōn ta in kōjeraaṃṃan eo Jeran ba, koṃṃool. Aolep ren ba, Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ekwe, ij kōtḷọk ñan choir bwe en jikier. Jisōs. Kaṃṃoolol iien in kōn aer kar Jete kijeer in roñjake naan eo? Amen. Amen. Ij ba jete kijeer in roñjake naan eo? Amen. Jete kijeer in roñjake naan eo? Amen. Amen. Ekwe, jenaaj jeban lukkuun ba eḷap naan. Ak enaaj lukkuun kōn ḷọk jikin naan eo, naan karuo eo. Bar kajjioñ jutak ippān doon bwe jen kautiej naan eo, honor eo ej bōktok naan eo. Bwe enañin ḷeo neen ro rej bōktok watōk. Hallelujah. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs, leḷọk kabbokbok. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Jete iṃaana? Amen. Kwō iọkwe in raelep. Im jijet. Amen. Bōk iien in im kaṃṃoolol Anij kōn pepe eo an ñan kōj. Amen. Eñin raan eo Anij ear kōṃṃan bwe ro doon ren koba ijoko otemjej im leḷọk utiej, leḷọk aiboojoj, leḷọk unin bwe jen kaṃṃoolol Anij kōn pepe in an ñan kōj. Juon pepe, juon karōk eṃṃan im aiboojoj kar koba ippān doon. Naan ko an Anij rej jiroñ kōj ilo enañin eṃṃan im men in ṃōṇōṇō me ro jemjein jemjein rej koba ippān doon. Amen, ke? Amen. Hallelujah. Naan ko an kōjro juon kile ñan ro jemed im jined. Jeban lukkuun aṃ bōd ilo aer bōd an Anij ioer. Hallelujah. Kōṇaan kile ro bōktok aer im kōj otemjej kile aolep jibboñōn in rainin. Rainin, rainin. Rainin ej juon raan in Palm Sunday, amen, ke? Amen. Ilo Jisōs ear deḷọñ ilo Jerusalem im raar erreiḷ eok kōn nuknuk ko aer. Raar kotak palm ilo pein. Im raar laṃōj Hosanna ñan iien Devid. Hosanna ñan eo eutiej tata. Im rainin jej kōḷmānḷọkjeṇ kōn deḷọñ an kar Jisōs ilo Jerusalem. Hallelujah. Nōbar Irooj. Jouj jar. Jemem ilañ, koṃṃool kōn pepe eo aṃ ñan kōm im karōk in aṃ eṃṃan iien otemjej kōmij lo ke ejabwe men otemjej ñan eok ilo am kōḷmānḷọkjeṇ eṃṃan in aṃ. Leḷọk ko am, nōbar ko am, aolep men kōmij, aolep mour in kōmij kōṃṃani ñan eok Anij. Jemān keidi ñan eṃṃan in aṃ Anij ñan kōm. Kōmij rejabwe. Kōmij itok rainin ñan pād iuṃwin juon iien eo kōmij ḷōmṇak kōn deḷọñ eo aṃ ilo Jerusalem. Kwaar deḷọñ ilo Jerusalem im rej jewōr Jerusalem. Im raar kwaḷọk naan in, Hosanna ñan iien Devid. Hosanna ñan utiej tata. Anij, kwō juon Anij in eṃṃan otemjej. Ilo eṃṃan kwō jab likjab. Kōjeraaṃṃan lọjilñim im ḷōmṇak ko am, būruōm. Kōpeḷḷọk ñan naan in aṃ. Ṃool kōn Sunday aiboojoj in kwōmaroñ in bar kalikkar ñan kōm bwe kōmin koba ippān doon. O, utiej ilo aiboojoj. Jemem ilañ, koṃṃool. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs kōjerbal eok. Bwe en erom juon men in kōjeraaṃṃan jān eok Anij ñan armej rein aṃ. Ejjab bwebwenato ña. Innām men otemjej renaaj ejjeḷọk aiboojoj. Anij, kwōj juon Anij in aiboojoj. Lewōj kōm jibboñōn in, ak lewōj eō kōjeraaṃṃan eō. Amen. Iuṃwin rainin ña ikōṇaan bwe in leḷọk ṃōk ñan Jenesis 1 jebta kab 1 eoon. Epepen in, epepen eo ej lōñḷọk jeṃḷọkin iien. Im epepen eo Anij eṃōj an lutōk an jilōk Kwōjarjar ioon kanniōk otemjej. Amen. Amen. Jenaaj 1 jebta kab 1 eoon, bok in Jenesis. 1 ñan 2 eoon. Ej ba ilo jinoin Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Amen. Im laḷ ejjeḷọk wāween, im ejjeḷọk kobban, im emarok ioon mejān lọmeto, im Jetōb an Anij ej pād wōṇāān mejān dān ko. Jetōb an Anij. Ña ij kōnono kōn men in, ke Anij ear itok bwe en kōṃanṃan laḷ, Jetōb an Anij ear itok pād wōṇāān laḷ. Im ta, ejjeḷọk men ear kōṃṃane. Kōn ke ejjeḷọk nemāmein laḷ, ejjeḷọk men ear waḷọk. Lale. Aolepen eoon eo ej leḷọk, ej loe, ālikin an Jetōb an Anij pād wōṇāān laḷ, Anij ear itok ba, Anij ear lo bwe meram, im ear ba en meram, im emeram. Anij ear ba, ej juon mejatoto ioon aolepen dān, im ear bōk jikin aolep men ko Anij ear ba, raar bōk jikier. Amen. Amen. Anij ear ba, Anij ear kōṃanṃan mejatoto, Anij ear ba dān ko iuṃwin lañ, aolep men ṇe, ke Anij ear ba, aolep men raar bōk jikier. Ebwe jet, kōn ke Jetōb an Anij ear pād wōṇāān laḷ im kōttar ta eo Anij ej ba. Amen. Kiiō ña ij itok ñan bok in Luk 8. Luk 4 jebta. Anij ear ba im men otemjej raar bōk jikier. Amen. Im ejjeḷọk men ear jab bōk jikin men eo Anij ear ba. Ebwe jet, kōn ke Jetōb an Anij ear pād wōṇāān mejān laḷ im kōttar ta, ewōr ke naan, ewōr ke men rej ba, ewōr ke men Anij ej ba, bwe en eṃṃakūt Jetōb an Anij, bwe en kōṃṃane ta eo Anij ej ba. Amen. Okay, 4 jebta bok in Luk. Jab loe. Amen. Hallelujah. 4 jebta ilo bok in Luk. Lale 18 ñan 20 eoon. Ej ba, Jetōb an Irooj ej ioō. Ear kapit eō bwe in kwaḷọk gospel ñan ro rejeṃṃal. Ear jilkintok eō bwe in kwaḷọk kōtḷọk ñan ro rej mour wōt, lọkjeṇ ñan ro repilo, bwe in kōtḷọk ro raar kọkkure er, bwe in kwaḷọk iiō eo eṃṃan an Irooj, im ej limbo eo, im leḷọk ñan ro rej jipañ eō, im ej jijet, im mejeir wōt. Otemjej ilowaan ṃweo kweilọk eo rej kalimjeke. Ae, ālikin juon tōre, ālikin Jisōs ear ḷotak, ear itok kwaḷọk naan in, Jetōb an Irooj ej ioō. Jetōb eo ear pād wōṇāān mejān laḷ im kōttar ta eo ear, ta naan eo ej bōk jikin. Ke Anij ear ba, ear eṃṃakūt Jetōb an Anij im kōṃṃane ta eo Anij ej ba. Amen. Kiiō Jisōs ear itok ilo kanaan an Aiseia, ej ba Jetōb an Irooj ej ioō. Ejja Jetōb eo ear pād wōṇāān mejān laḷ im kōttar ta naan eo ej waḷọk bwe en kōṃṃane ta eo Anij ej ba. Amen. Ejja jetōb in wōt. Jisōs ej ba eñin ippa. Epād ippa bwe in kwaḷọk, bwe in kwaḷọk gospel ñan ro rej jerbal. Ejjab ñan ro ejjeḷọk jabdewōt ippāer. Ñan ro ejjeḷọk gospel ippāer. Amen, e? Iar juon ri jerbal ke iar jaje gospel. Iar juon ri jaje, men ejjeḷọk men an Anij maroñ bar kōṃṃane kōnke iar jerbal kake. Iar jerbal kōn men ko an Anij. Im ejjeḷọk aō maroñ kōṃṃan jabdewōt. Ak ke Jisōs ej ba, Jetōb in Irooj ej ioō. Ear kapike bwe in kwaḷọk ñan eok gospel ñan ro rej jerbal. Ear jilkintok eō bwe in kwaḷọk kōtḷọk ñan ro rej mour wōt im loḷọkjeṇ ñan ro ri pilo, bwe in kwaḷọk ro, bwe in kōtḷọk ro raar kọkkure er, bwe in kwaḷọk iiō in eṃṃan an Irooj. Eṃṃan eo in. Eṃṃan eo in ke eṃōj an, epepen in ba an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ebbwein jerbal, Paul ej lukkuun jeje, ebbwein jerbal ilo raan ko āliktata. Anij eo enaaj lutōk aō Jetōb Kwōjarjar ioon kanniōk otemjej. Lale, lale ta jerbal ṇe an Jetōb Kwōjarjar. Jerbal ṇe an Jetōb Kwōjarjar, kōṃṃane ta eo kwōj ba. Amen, e? Jerbal ṇe an Jetōb Kwōjarjar, ear kōṃṃane ta eo Anij ear ba. Anij ear ba, im ear bōk jikin. Anij ear ba men eo, im ear bōk jikin. Ear kōṃṃan men otemjej kōn an naan. Ij ba, Jetōb in Irooj ej ioō bwe in kwaḷọk ñan eok. Amen. Im ej limbo eo. Leḷọk ñan ro rej jipañ eok. Im jijet, im mejaer ro rej kōnmijak eok. Bwilōñ. Rej bwilōñ kōn ta eo kwōj bōk jikin. Hallelujah. Ilo an ṃōn kweilọk rej kōnmijak eok. Ebwe jet kōnke ij jejjet naan eo Anij ear karōke bwe ilo raan ko āliktata enaaj lutōk an Jetōb ioon kanniōk otemjej. Im Jetōb eo an Anij ej pād ippaṃ, ej pād ippa. Amen. Amen. Eroñ ñan Rom 10:38. Hallelujah. Jetōb in Anij ej ioō. Rom 10:18. 10:38. Im iar lo Rom 10 jebta. 10 jebta 38. Im iar lo jekdọọn ippān doon. A wānōk. 8, 38. A wānōk ej jān tōmak. Ej kōnono āinwōt in. Kwōn jab ba ilo būruōṃ, kwōnaaj wanlōñḷọk ñan lañ. Āinwōt bwe en āñinlaḷtak Kraist. Ak kwōnaaj wanlōñḷọk ilo an aikuj eo. Āinwōt bwe en āñinlōñtak Kraist jān ro remej. Ak ta eo ej ba, naan eo ej epaak ñan eok. Ilo lọñiṃ, ilo būruōṃ, eñin naan in tōmak eo kōmij kwaḷọke. Ejja naan eo Jisōs ear ba, ña itok bwe in kwaḷọk ñan eok gospel. Kwaḷọk ñan ro rej jerbal. Kwaḷọk ñan ro rej būrueir. Rom 6, Paul ej jijet ñan eklejia in Rom ej ba, naan eo ej epaak ñan lọñiṃ. Ak ej epaak ñan būruōṃ. Ilo lọñiṃ, ilo būruōṃ, eñin naan in tōmak eo kōmij kwaḷọke. Naan in Anij. Ejja naan eo Anij ekōṇaan bwe en ḷak waḷọk, ej bōktok ta kōṇaan eo an Anij ñan mour eo aṃ. Amen. Elukkuun Anij ekōṇaan bwe jen mour āinwōt an mour, jerbal āinwōt an jerbal. Eḷak kōṃṃan laḷ, laḷ ejjeḷọk wāween, im ear kōnono im men otemjej ren bōk jikier. Amen. Rainin eṃōj an lutōk men ittino eo ej Jetōb Kwōjarjar ioon kanniōk otemjej. Eṃṃan ilo bok in Jerbal ḷọk. Jerbal. Aolep bok in Jerbal ṃwe. Eñin, ta ṇe. Luk ej jeje bok in Jerbal. Hallelujah. Praise the Lord. Jerbal 2 jebta. Praise your name, Jesus. 1 eoon ṇe ba, im ke eṃōj an itok raan in Pentekost eo, er otemjej rej pād ilo juon jikin, būrueer juon. Amen. Im eṃōj an juon aere itok jān lañ. Āinwōt aere im ej kobrak aolepen ṃweo ijo rej jijet ie. Im ear wanlaḷtak kijeek ioḷapeer. Im jab eklejḷọk ñan kajjo iaer. Im jok ioer otemjej. Im rej otemjej rej obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Im jino aer kōnono jet lo āinwōt Jetōb ej leḷọk bwe ren kōnono. Lale. Ilo raan in Pentekost ṇe, Jetōb eo ear kōṃṃanlaḷ, ear wōtlọk ioer otemjej im leḷọk maroñ ñan er. Kijeek ear ilọk im kajjimālōtlōt kijeek im leḷọk ñan er otemjej. Ebajjeet, kōnke eñin kajoor eo, Jisōs ear ba, koṃwin ilọk ñan Jerusalem, koṃwin ilọk im kōttar eō. Kōttar men in letok an Jetōb Kwōjarjar ej wōtlọk ioomi. Im naaj aō ri-kōnnaan ilo Jerusalem, Judia, im ijoko rettoḷọk tata ilo laḷ. Ñe eṃōj aṃ bōk maroñ, maroñ eo in. Ña ij kōnono kōn maroñ. Maroñ eo eṃōj an Anij kōmaroñ ro nejin rainin. Bwe ren āinwōt Anij ear kōnono, kōtmāne eo an Anij, im bwe ren leḷọk men ko an Jetōb, bwe ren kōnono, bwe Jetōb en jerbale ta eo rej ba. Amen. Rom ej ba naan eo epaak ñan lọñiṃ. Epād ilo būruōṃ. Naan eo epaak ñan eok ilo lọñiṃ, ilo būruōṃ, eñin naan in tōmak. Naan in tōmak ṇe. Epād ia? Epād ibūruon ro nejin Anij. Epaake lọñier ñan aer kōnono tōmak in me Anij ekōṇaan bwe men eo ke rej ba en alikkar ilo aḷ mour im jerbal ñan Anij. Ebajjeet, epepen in an Jetōb Kwōjarjar. Ejja Jetōb eo ear pād wōt laḷ wōt. Ej kōttar ta eo ke rej ba. Eṃṃan ke, enana ke? Mour ke, mej ke? Ṃōjṇọ ke, kajoor ke? Aolepen men kein ko me rej waḷọk jān juon armej eo nejin Anij, eḷak kōnono, ñe ke rej kōnono men ko rejjab eṃṃan, ekwe ke rej jab eṃṃan ñan ṃweo. Amen. Ñe ke rej kōnono ṃōjṇọ, ke rej bōktok ṃōjṇọ ñan ṃweo. Ak jab meḷeḷe bwe epepen in ej epepen eo Anij ekōṇaan bwe kōjro en mour kōn ta eo ekōṇaan. Kōjro en etetal kōn Jetōb eo an. Im kōnono āinwōt ro nejin Anij. Ippān Anij ejjeḷọk nana, amen. Ippān Anij ejjeḷọk nañinmej. Koṃ roñ ilo jān ñan rej ke Anij ej kōjeraaṃṃan armej ro an kōn nañinmej, ejjab. Anij ej kōjeraaṃṃan armej ro an kōn Jetōb Kwōjarjar eo an. Jetōb en men in bwilōñ. Ewaḷọk ilo lọñiin ta eo ke rej kōnono kake. Ewaḷọk ilo lọñiin ta eo ke rej kwaḷọk naan in tōmak eo ke rej tōmak Anij kake. Ke enaaj eṃṃan. Amen. Amen. Rainin ej juon raan jej celebrate an kar deḷọñ Jisōs, deḷọñ ilo Jerusalem. Im Im deḷọñ bwe en kwaḷọk aiboojoj eo an jān raan eo ṃae an wanlōñḷọk ñan laḷ. Kiiō ṃōj iwōj ñan Jabōn Kōnnaan 18:21. Āliklukkuun. Jabōn Kōnnaan 18:21. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus. Ñe aṃ lo Jabōn Kōnnaan. 18 jebta. 21 eoon. Hallelujah. Okay. Im jab loe. Amen. Ej ba ta? Mej im mour. Ro ḷe kāālōt jemān. Amen. Mej kab mour rej ro ilo maroñ in lo. Kōn ta eo kwōj ba. Ta eo kwōj ba, mej ke ak mour. Im ro rej yokwe men in renaaj ṃōñā leen. Lale, Jabōn Kōnnaan eḷak kwaḷọk ke mej im mour rej ro ilo maroñ in lo. Ejjeḷọk kajjitōk kake. Amen. Amen. 21 kab 23 eoon. Ej ba, ej ālik ṃōk Jabōn Kōnnaan 21, 23. Eo ej kōjparok lọñiin im loon, ej kōjparok būruon jān jorrāān ko. Amen. Ta eo kwōj ba, automatic enaaj bōk jikin eṃṃan ak nana. Ebajjeet, epepen in an Jetōb. Ej eṃṃakūt kōn ta eo kwōj ba. Eṃṃan ak nana, kōn eṃṃan nana, waan nana enaaj itok ñan ṃweeṇ. Ebajjeet, ij ba epepen in an Jetōb Kwōjarjar. Im ñan Anij, lutōk an Jetōb Kwōjarjar ioon kanniōk otemjej bwe en kwaḷọk ta eo kwōj ba. Amen, amen. Jabdewōt naan eo kwōj ba jān lọñiiṃ enaaj bōk jikin kōn ke eṃōj aṃ kwaḷọke. Ejjab kōṇaan. Anij ejjab kōṇaan bwe jorrāān en itok ñan kōjro. Amen, amen. Ejjab kōṇaan bwe būroṃōj en itok ñan kapijuknen. Ak kōn men kōjro ej ba. Men eo kōjro ej ba enaaj itok ñan kōjro. Ej ba ta ijeṇe? Eo ej kōjparok lọñiin im loon, ej kōjparok būruon jān jorrāān ko. Ij kōjparok bwe in jab kōnono men eo me ejjab tōllọkun bwe ña in kōnono kake. Ij kōjparok eok jān nana otemjej. Ak eḷak jerọwiwi aō kōnnaan. Aolep men ko rej jerọwiwi aō kōnnaan kaki, erraṇe tok. Amen. Erraṇe tok. Ebajjeet, naan eo an Anij ej ba. Amen ke? Mej kab mour. Lale, mej im mour erro ej pād ije, errere. Kwōj kāālōt ta eo kwōj ba, mej ke mour. Eba rej ro ilo maroñ in ta eo kwōj ba. Erro kab mej kab mour, erra ije, erra ijo. Ilo lọñiiṃ, ñe ij ba jerata, kōn ke epepen in an Jetōb Kwōjarjar, ej etal ñan ta eo kwōj ba. Amen. Ñe ij ba tōprak, ej etal ñan ta eo kwōj ba. Ak lale Anij ke, eṃōj an letok mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ bwe ilo arro mour ippān Jetōb, kōjro en kōnono ta eo Anij ej ba. Bwe en bōk jikin ilo mour ko arro. Elōñ iien ña ij ḷōmṇak kōn iuṃwin kwaḷọk, kwaḷọk, kwaḷọk itok im jijet jako. Marok lukkuun eṃōj aer jako. Pād wōt naan ṃōṃ kwaḷọk, pād wōt bar jako. Aolep iien ij rūttok, ij rūttok bwe in kwaḷọk naan in mour. Iban jako, ejjab ña ri luuj. Iban jorrāān, ejjab ña ri ṃōjṇọ, ña ri kajoor, ak ij kab wanlōñtak jān aō kar jako. Jouj meḷeḷe, jouj ilo ta kein ij kwaḷọk. Ak ij kōnono kōn men eo kwōj ba. Rainin, ejako men ej ṃōk rọọltok. Iar lo taktō ro rej ba, ekwe kōmij jab kōṇaan kōnnaan eok. Ak iar ba ta eo taktō ej ba eṃool. Ak eḷapḷọk an ṃool ta eo Anij ej ba. Amen. Jeremaia ej ba, nuuj ta eo kwōj roñjake. Nuuj eo jān lañ kōn nuuj eo jān laḷ. Nuuj eo jān laḷ eban emaat maroñ. Ejjeḷọk ta eban tōprak. Ak nuuj eo jān lañ, aō aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ, ejjab āinwōt an laḷ lewōj. Jisōs ear ba naan in. Aenōṃṃan in an Anij, ejjeḷọk būroṃōj ilowaan, ejjeḷọk jorrāān ilowaan, ejjeḷọk ṃōjṇọ ilowaan, aolep men reṃṃan. Eñin ej ba mej im mour rejro ilo maroñ in lo. Rainin. Ta eo kwōj ba jerata? Ej kōḷḷāḷḷọk, amen. Amen. Ekwe, kwōjeḷā kōmeañ, kōmeañ lukkuun jorrāān, jorrāān ṇe etan kōḷḷāḷḷọk eō. Ebajjeet, mej kab mour rejro ilo maroñ in lo. Amen. Ij ba epepen in an jetōb Kwōjarjar. Epepen eo Jetōb Kwōjarjar ej kōttar ta eo ro nejin Anij rej ba. Bōlen an ba juon naan eo ñan kōjeañ, bwe kōjeañ ri kōṃanṃan āinwōt Anij ear ri kōṃanṃan. Amen. Anij ri kōṃanṃan, bar ña ri kōṃanṃan. Ebajjeet, ña ij kōṃanṃan ankilaan Anij. Ña ij kōṃṃane ta eo Anij ej ba. Ña ij kūrtok men eo ejjab pād bwe en pād. Wōn eo ej kūr? Ña, kwe. Kwe kwō tōmak. Iaan Rom, jepḷaak ñan bok in Rom 10. Lukkuun bar lale Rom 10. Hallelujah. Naan eo ej epaak ñan eok ilo lọñiṃ. Lale, naan ṇe ejjab tok jān juon, ejjab tok jān roro, ejjab tok jān baba im baba, bōb jimba. Naan eo ej tok jān ña make. Naan eo ilo lọñiṃ im epād ilo būruōṃ. Eo, eñin naan eo, naan in tōmak eo, Paul ej ba kōmij kwaḷọke. Naan in tōmak in. Tōmak Jisōs. Tōmak kōn Jisōs ej men eo me ej unin kain eo ñan ña bwe in maroñ kwaḷọk ta eo ejjab pād bwe en pād. Amen. Ej unin kain eo bwe Jetōb Kwōjarjar en itok im jok eō bwe in ḷak kwaḷọk Jetōb eo ilo ña ekōṃṃane ta eo ña ij ba. Amen. Elukkuun aorōk bwe armej ro an Anij ren etal kōn ta eo Anij ej kōṃṃane. Jej jab mour ñan juon anij waan. Jej jab mour ñan juon anij eṃōjṇọ. Jej jab mour ñan juon anij bajjek. A jej mour ñan juon Anij eo ewōr lọjilñin ñan roñjake. Jisōs ej ba, kōto, kwōjerak. Ṇo, kwōn lur. Ejjeḷọk lọjilñin kōto. Ejjeḷọk lọjilñin ṇo. A Baibōḷ ej ba, ṇo im kōto raar lur. Ebajjeet, en kwaḷọk ke ta eo kwōj ba enaaj bōk jikin. Aolep men ilo area eo an Anij, aolep men kwōj kōnono kaki, rej roñjake kōjro. Amen. Ewōr lọjilñin ṃani, ewōr lọjilñin ṃani. Amen. Bōtaab ta ṇe rūkaki etan kwōn ba ḷe. Ṃani kein tool in jerbal eo rainin. Ñe ejjeḷọk ṃani, sentāji ear ṇo ṃuḷuñi. Amen. Elōñ ri kwaḷọk rej ba, ṃani ejjab tōl, ṃani ṃōttan gospel bwe ejjeraaṃṃan. Ta ro ri kwaḷọk ro raar, Ebream ḷōṃaro raar jeraaṃṃan kōn men in mour ko aer, ṃōttan mour ko tōre ko raar obrak kōn men in jeraaṃṃan. Rainin ejako, ejako men in, epād ṃani. Ejjeḷọk ṃani, kwōban tōpar ijo. Amen. Jet ri kwaḷọk rej ba, jej jab kōḷḷā ṃani. Ṃani ej ṃōttan jeraaṃṃan eo me Anij ekōṇaan bwe en kōjeraaṃṃan ro kaki. Rej ba, kiiō, Ear roñ an rūkaki eo ba, jeṃḷọk. Eṃṃan, rej kwaḷọk ba, kiiō kautiej er kōn tala. Kwōnaaj ba kwōkōṇaan kautiej kōn tala. Iar ke ba? Iar jab. Ak epepe in an jetōb Kwōjarjar ej ṃakūt ṃōk kwaḷọk kōjeraaṃṃan eo. Paul ej ba, ak naan ko an ej ba, Anij ej kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan ri jerbal ro an. Ba ñan Ebream, Ebream, inaaj kōjeraaṃṃan eok, inaaj kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan eok, im inaaj kọọle ro rej kọọle eok. Bwe en kalikkare Anij, cycle in mour an Anij, ekōjeraaṃṃan eok, Anij ekōjeraaṃṃan eok. Ij aolep men kein rej waḷọk, ak kwōḷak leḷọk ñan Anij, ejjab joñan wōt an Anij lewōj ñan eok. Amen. Ak kōjro jab maroñ kōḷḷā wōṇāān eṃṃan in an Anij. Ak kōjro kōṃṃane ta eo Anij ekōṇaan kōjro kōṃṃane, eaorōk eṃṃan in an Anij, ej ba ej bōkḷọk im lewōj ñan eok. Ejjab koba. Bwe Anij ke, ejjab Anij in koba, Anij in bōkḷọk. Ñe eo ej bōk jikin men in, ilo tōre eo kōjro ej kōjparok arro kōnono āinwōt an Anij kōnono. Amen. Jerbal āinwōt an Anij jerbal. Jab kalimjek problem. Bwe kalimjek problem, ejjab arro jerbal ṇe, kalimjek problem ṇe. Kōtḷọk bwe Jisōs en take care the problem, ak kōjro ej kalimjek wōt Anij. Ej ba, letok aolep men ko koṃij jab maroñ, ña in bōke. Amen. Aolep men ko Anij eṃōj an kōpooji ñan ro rej yokwe rainin, ej itok jān naan eo an. Aolep men ko me Anij eṃōj an kōpooji bwe ren bōk jikin ilo mour ko ad, ej bōk wōt arro kōnnaan. Amen. Ta eo kwōj kōnnaan, ta eo kwōj ba? Kōnnaan eo ej epaak ñan lọñiṃ im epād ilo būruōṃ, naan in tōmak. Tōmak eo in me Anij ekōṇaan bwe kōjro en kōnono men eo ejjab pād bwe en pād. Hibru 11, Hibru 11. Āliktata. Hallelujah. Jetōb ej letok aenōṃṃan. Ijo Jetōb an Anij ej pād, ijo aenōṃṃan ej pād. Amen. Hibru 11. Ḷae naan in tōmak. Ḷae naan in tōmak. Hallelujah. Hibru. 11 jebta. Im 1 eoon. Ej ba ta, im eoon ej pād ioon. Tōmak ej āinwōt lōke kōn men ko jej kōjatdikdik kōj kaki im reiḷọk būruod kaki kōn men ko jej jab loi. Enaaj wōnṃaanḷọk ñan reiḷọk būruod kōn men ko ña ij jab loi. Amen. Ij jañin lo ta ej reiḷọk būruō ḷọk ta. Ta ṇe? Ej ba ta? Bwe ej juon in ṃōñā eṃ. Juon in ṃōñā eṃ. Ewi, eñe tok. Tōmak. Amen. Ta ḷe, kwōnaaj ke lo ṃōñā eṃ, ij jañin. Ak ej ba tōmak ej āinwōt lōke kōn men ko jej kōjatdikdik kōj kaki im reiḷọk būruōṃ. Kwōnaaj ke reiḷọk būruōṃ men ko jab loi. Ij jañin. Elukkuun pen bwe en itok ñan mour in im reiḷọk būruod kōn men eo ña ij jab loe. Eṃōj, ijaje eo ej itok. Ijaje kōḷar. Ijaje wāween an jerbal. Ak ilo tōmak in, ke eḷap aṃ kōjerbal tōmak in, reiḷọk būruōṃ ṃōk ba eñin tok. Lale ṃōk ilo 3 eoon. Kōn tōmak jejeḷā bwe eṃōj kōṃṃan laḷ ko kōn naan in Anij. Innām men ko jej loi ear jab kōṃṃani jān men ko ralikkar. Amen. Kwōḷak lo te ba e, ej ba, ear jab kōṃṃan jān men eo ealikkar. Anij ear kōṃṃan laḷ in jān zero. Jān naan eo an ewaḷọk men eo ej loi. Ej ba ta? Kōn tōmak jej lo bwe eṃōj kōṃṃan laḷ ko kōn naan in Anij, naan in jān innām men ko jej loi, ear jab kōṃṃani jān men ko ralikkar. Amen. Anij ear jab jimettok juon tool, im ear jab jimettok juon kein jerbal im jilpen. Ejjeḷọk ṃool, ejjeḷọk ḷaḷḷaḷ. Ejjeḷọk, ak naan in Anij wōt. Amen. Eñin unin an aorōk bwe ren kōjparok arro kōnono. Kōjparok arro mour rainin. Bwe rainin, ej men eo, ej men eo ej lutōk, ak ej limtok jeṃḷọkin iien. Im aolep men Anij ej kōttar, Jetōb in Anij ej kōttar ñan kwaḷọk aiboojoj eo an ilo mour ko ad, bwe laḷ in en jeḷā ke Anij ej jab mour kōn men ko jab loe. Ak ej mour kōn an naan. Im ej letok kajoor in. Ej ba ta, Jetōb in Irooj ej ioom. Ear commit eok bwe en kwaḷọk ñan eok. Kwaḷọk ñan ro jerbal. Kōtḷọk ro erubbūrueir im ro raar lokjak. Lokjak jān ta? Jān ejjeḷọk aer maroñ kōṃṃan jabdewōt. Eṃōj kōtḷọk kōj. Eṃōj an Anij kōtḷọk kōjro bwe kōjro en jab ri-ṃōjṇọ im kōjro en jab ri-jojoḷāār, ak kōjro en erom nejin Anij. Amen. Nejin Anij kwe. Ñe ejako Jisōs bwe aṃ jọọle, ejjab nejin Anij kwe. Ebajjeet, unin aō erom nejin Anij kōn Jisōs ilo ña. Kōnke Jisōs ilo ña, ña nejin Anij. Ak eḷak nejin wōn armej ro rej jeḷā ejako Jisōs, nejin laḷ in. Mour āinwōt laḷ in. Reban kōṃṃan men in bwilōñ. Reban kōnono āinwōt an Anij kōnono. Reban mour āinwōt an Anij mour. Rej mour āinwōt laḷ in mour. Eban tōprak. Ejjeḷọk ṃōjṇọ, ejjeḷọk kajoor. Ṃōjṇọ wōt je. Amen. Ak ñe Jisōs ej pād ilo ña, ewōr aō maroñ ba, eo ilo ña eḷap jān eo ilo laḷ. Imaroñ kōṃṃan men otemjej ilo eo ej kakajoor. Imaroñ kōṃṃan bwe kōto eṇ en bōjrak. Imaroñ kōṃṃan bwe ṇo eṇ en bōjrak. Imaroñ kōṃṃan bwe uot eṇ en jab tok. Amen. Aolepen ḷōmṇak kōn men in. Kōmro ar jar iuṃwin lukkuun, kijoñ testimony kake. Ilo Epoon, ḷōmṇak kōn ilo Epoon. Jar iuṃwin lukkuun. Ilo juon eṃṃaan, ḷaḷ eo jar iuṃwin lukkuun. Ak ñe wōt, eban wōt. Ij ba ñe wōt, kwō jab roñ ke ij ba eban wōt. Ej kōnono kōn ta eo ej loe. Ña ij kōnono kōn men eo ij jab loe. Im ij tōmak Anij kake. Ij jañin loe eban wōt. Ak naan eo ear ba, eban wōt. Ij ba ñe wōt, kwō jab roñ ke ij ba eban wōt. Illu ḷe, elukkuun illu. Ebajjeet, ej jab meḷeḷe ta eo ij kōnono kake. Ña ij kōnono kōn men ko an Jetōb. Men ko kōjro jab loi. Im tōmak ke enaaj ḷak tok ñan raan eo. Wōt eo ear tok. Wōt eo ear tok, tok, tok ḷak. Turun āne, eroñjake. Ba wōt. Lale kwaar raaktok ṃae iien eṃōj jar. Eroñ. Wōt eo ear tok. Im jab wōṇāān, kōto eo eṃōj kōn uki. Wōṇāān ḷọk, wōṇāān ḷọk, kōto eo ba. Ba, wōt eo ba, ba ñan kōto eo. Āinwōt kōto eo ba. Al kwō jab ro ba jen jab raakān ḷọk, ḷọk iuun, iuun kōjān ḷọk. Eḷak kar pād wōt ijo. Ak kōto eo eḷak. Ak wōt eo ear jab wōṇāān. Tōmak kōn ta eo kwōj ba. Tōmak, tōmak Anij. Anij ke juon Anij in kōttar ta eo kōjro ba bwe en kwaḷọk men in bwilōñ eo an. Amen. Eban kōṃṃan men in bwilōñ eḷaññe kōjro jab kwaḷọk juon naan in tōmak. Amen. Elōñ tōmak, elōñ pere. Kwōḷak pere Anij, kwōj ba Anij kwō riab. Ṃool ke men in. Anij ej ba, Enaaj eṃṃan. Anij eban eṃṃan bwe kwōn ṃōṇōṇō e. Eñin pere. Anij eba kwōn jab inepata. Ña ij ṃōñā ta? Inepata. Pere, kwaḷọk jar. Kwaḷọk būroṃōj, ak ippān Anij, kwaḷọk kajoor. Amen. Ejjeḷọk pere. Ña ij jab kōṇaan pere bwe in ba ñan Anij ba, Anij, ta kwaar bōktok bwe jen ṃōñā, ṃōñā tok ñan jen. Bwebwenato in Amrik. Ko John wōt, ear dik juon wōt im ear kwaḷọk juon ijin dik iien wōt eo. Ṇa ḷọk eo rej pād ilo ḷōmṇak jier. Ri ḷọk rej pād ilo ḷōmṇak jier rej ba kañe, ṃane im kañe. Ilo jema John wōt kwaar ṃōṇōṇō tok ñan ijin. Kwaar ṃōṇōṇō tok ñan ijin ren ṃane im kōmate im ṃane, kañe. Anij eban ṃōṇōṇō tok kōj ñan ijin im ear bōktok kōj ñan area eo an im rej ṃōṇōṇō kōjro im itok jān kōjro. Ak kōnke kōjro nejin Anij eo utiej, Jisōs ej mour ilo mour ko ad, epojak in kōttar ta eo kwōj ba. Amen. Bwe en bōk jikin. Eban ṃōṇōṇō bwe Anij ejjab juon armej bwe en riab. Ejjab juon armej bwe en riab, Anij elukkuun ṃool. Baibōḷ ej ba armej otemjej riab, ri riab, ak Anij ej ṃool. Ke ear bōktok kōjro ñan epepen in. Ej bōktok kōjro kōn elōñ wūn ko. Amen. Elōñ wūn ko Anij ear bōktok. Kwōjerak pere. Amen. Ñe ewōr pere, juon eṃōj jān ṃweo iṃōn im kadeḷọñtok tōmak. Pere ej bōktok ñan ṃweo iṃōn aiboojoj in marok. Eḷak kwōḷak deḷọñ ḷọk juon eṃṃan bwe eḷak pere ie. Wa ta in, enaaj bwe aer wōt mejatoto naan ṃwiin. Ebajjeet, ejako Anij. Ak tōmak. Kwōḷak deḷọñ ḷọk juon iṃōn eo me tōmak. O, bwe eñjake juon jetōb in aenōṃṃan. Amen. Kwōḷak juon eñjake juon jetōb in iọkwe. Kwō eñjake juon jetōb eo me eḷak kwōḷak deḷọñ ḷọk an, ekobaik eok ippān ri ṃweo ṃweo me ṃōttan jān etto. Bwe jetōb eo an Anij ej jetōb in ippān doon. Hallelujah. Ekwe epepen in ej ba, ej epepen arro kōjparok arro kōnnaan. Amen. Ñe kwe ri Kūrjin, ekwe kōjparok aṃ kōnnaan. Bwe jetōb ke ej etal ñan ta eo ej diwōjtok jān armej ro. Bwe Kūrjin, kōjparok eok. Bwe naan eo kwōj ba enaaj deḷọñ naan ṃweo. Amen. Ña rikaki, meñe ij juon rikaki ak ij kwaḷọk naan eo ba ekwe elukkuun jorrāān ie. Ak elukkuun to jān ije. Itōn ṃoṇe mejān armej. Amen. Ña ij jutak in ta ije ke, iḷak kwaḷọk, ij jab kwaḷọk kajoor an Anij, ak ij kwaḷọk ṃōjṇọ jān ña. Eo me ij aikuj in kwaḷọk tōmak in me ej kakajoor armej. Kwaḷọk Jetōb in ej mour ilo kōj. Bwe en kōṃṃan men in bwilōñ, ña ij aikuj to. Ña juon rikaki. Ak ij jab kwaḷọk ta eo Anij ekōṇaan bwe in kwaḷọk. Ña ij ba ie. Maroñ in ba itōn ṃoṇe mejān armej. Amen. Ekwe ij jab kwaḷọk ṃool eo an Anij. Jabdewōt eo ej kwaḷọk ṃool eo an Anij, laḷ in elukkuun kōjdate. Tepil elukkuun kōṇaan ṃane. Ekōṇaan kōjorrāān e. Jān tōre eo iar jeḷā Kraist im jar ñan Anij ba, inaaj jutak ippaṃ toon wōt aō mour ioon laḷ. Jān tōre in, Setan ear attack eō. Ij kab kwaḷọk wōt aō dekā killep rej kade ilo ibae. Iar jab bōd ij ba wōn ña bwe in jab ilo men kein. Ij kab kwaḷọk wōt aō itok armej im kainejek im ba, kwō ri riab, kwō jab ṃool, kainejek in naan ko rej ij ba. Kein ta naan kein reban bōktok ñan eok kajoor. Ak naan in Anij enaaj bōktok ñan eok uwaak eo. Amen. Ñe inaaj tōmak. Tōmak e. Tōmak e. Jān raan eo iar ukok mour eo aō, ñan rainin, ij jañin bar letok. Ak Irooj, ñan ñe iar jab maroñ juon rūkaki, iar maroñ juon youth eo im kōnnaan. Irooj, ñan ñe imej, ñan ñe imej, enaaj bōjrak aō kwaḷọk. Ijo kwōnaaj jilkinḷọk eō, inaaj ilọk bwe in kwaḷọk tōn aṃ. Jetōb in Irooj ej ijo. Rainin epād ippa. Jisōs ear kwaḷọk. Im ej ba, im ij lewōj maroñ in ñan koṃ bwe koṃwin ilọk im kwaḷọk ilo Jerusalem, ilo Judia, ilo Samaria, im āne ko rettoḷọk ioon laḷ. Im ej letok ñan eō. Amen. Amen. Ej jete naan in ilo an ṃōj. Amen. Jeḷā bwe eddo aṃ ba, ejjab naan in bwe ñe ejako Jisōs. Ṃool men in, ña kwaḷọk ṃool. Ñe ejako Jisōs ilo ña, iban kōṃanṃan ankilaan Anij. Ebajjeet, ejjab naan in ña. Ṃool ke? Ak Jisōs im Jetōb eo an ej pād ippa. Ebuñbūruon an Anij bwe en kwaḷọk e ilo ña. Ilo ba kūtōk bōjrak, bōjrak kūtōk. Ellukjak eo, tikōn eo. Ear ba ñe wōt, ij ba eban wōt. Ij ba ñe wōt, bwe jab roñ ke ij ba eban wōt. Ear jab wōt. Kōm ar kūr ṃōj iuṃwin lukkuun, ioon wūjwūj, im ebuñ. Ewaḷọk eṃṃan eo an Anij. Rej bōk naan eo ba bwe rūkaki eo ear jar im ebōjrak wōt. Kwōn kōṃṃan bwe en bōjrak, ejjab ña. Naan in tōmak eo Anij. Ej kōttar an waḷọk jān ro nejin bwe en kōṃṃan ettā naan eo ewaḷọk. Amen. Erreo būruō kōn men eo ña jar. Wōt, bōjrak jān, ij jeḷā ke wōt enaaj bōjrak bwe ña ḷak bōjrak wōt. Amen. Ña ḷak bōjrak tycoon. Ña ḷak kōṃanṃan ankilaan Anij. Ña juon an Anij ḷak kōṃanṃan. Amen. Ña ij ḷak kōṃanṃan ta eo Anij ekōṇaan bwe en waḷọk ie. Ñe ejjab kwe, eban waḷọk. Ñe ejjab kwe, eban waḷọk. Amen. Ba, lale tycoon eṇ, etan men eṇ, kūtō eṇ. Aer eṇ. Etan ba aer eṇ in pālle. Toon eṇ, toon eṇ, etan aer pier. Eitok armej ba, ba, jikin ko eo ie. Ṃōn ko eo ie. Ba, ba, ṃōn. Ij ba, koṃ ṇe. Ba, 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 ij koṃ ṇe. Ña ij koṃ ṇe. Kwō jān kōto ke? Ak kōto jab roñjake. Ke ña nejin Anij. Amen. Ij ba, kōṃṃan ḷọk. Kōṃṃan juon jar, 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 jar. Eṃōj, ña eṃṃan. Ilo tōṃan nabōj in kōjām im ba, kōto, toon eo to, ij kōnono men eo ejjab loe, ejjab loe. Ak, eo lọjilñin jailing, eo kar jailing, jailing, jilkin. Metak lọjilñin. Ij ba, illu, kōto, toon eo to, ilo etan Jisōs, ña ij ba ratok ñan an pier. Etal ñan enaaj jemaroñ kōṃṃan ṃōtōm ie. Jab itok ñan an pier. Ak ilo lale, eokjak juon wōjke eo eḷaptata, wōj, wōjak, eñin an wōj kōto eo wōje. Ij ba kōpeḷḷọk kōjām kaṇe. Kōpeḷḷọk kōjām in je, kōpeḷḷọk kōjām in juon ba, lale kōto eo eḷap tok ke, eṃōj aō kabōjrak bwe en jab. Kōpeḷḷọk kōjām, ijo ba jutak ioon jikin, ejjeḷọk golden prize ej ṃōk. Toon ak eo, toon ak kake, ejjeḷọk juon kōto eo ear ṃōk. Pukot e. Pukot e. Ij kōnono kōn men eo ij ren būruō kake. Amen. Kwōj jañin lo ta eo, etto eo im ba, enaaj waḷọk. Amen. Im jañin lo ḷọk jān Jetōb etto. Kōnke epepen in an Jetōb. Kwōj jab eṃṃakūt kōn kanniōk im bōktok eñjake. Ak kwōj eṃṃakūt kōn Jetōb eo ear kōṃṃan laḷ. Amen. Anij ear ba, meram. Emeram. Kōjmān meram jān marok. Raan im boñ. Aḷ men eo Anij ear ba, ekōṇaan bwe kōjmān ba. Amen. Ebajjeet, nejin Anij kwe. Ijjab nejin laḷ in. Ije ña ij pād ie, ij pād ilo ijo Anij ej pād ie. Ij ṃōk ilo laḷ. Ak ej kōṃṃani men ko Anij ej ba jen kōṃṃani. Amen. Elōñ ri Kūrjin rainin rej lukkuun jorrāān ilo aer mour kōnke rej jañin itok ñan mour in me Anij im ear kadiwōjtok kōj jān laḷ in im likūt e ña ippān, likūt kōj ña ippān bwe ta eo ej waḷọk, e eo ej bōk jikin. Eo ej ña ippān. Amen. Jemaroñ leḷọk kabuñ ñan Jisōs. Ej waḷọk men kein jān laḷ in. Ejjeḷọk arro jorrāān. No more jorrāān. Ṃaan ilo ajri ro me rej ñan ṃwiin. Rej ṃōñā. Ajri raṇ ej ṃōñā roll in bwilōñ bwilōñ ṇe. Itok Kūrjin in. Ejjeḷọk aer ṃōñā. Ilo ajri eṇ me ej kappok kijen ṃōñā. Ekōṇaan ṃōñā roll eo, ejerṃōl. Ej aṃ jerṃōl. Ejako jeraaṃṃan an Anij. Itok Kūrjin in peim naan ṃōñā. Ak Jisōs ej ba, ear jilkintok eō bwe in kwaḷọk ñan ro rejerṃōl. Amen. No more jerṃōl. Ejjeḷọk jerṃōl. Eṃōj e Anij bwe en kwaḷọk ilo naan ko aṃ bwe jeraaṃṃan eo an Anij en itok ñan kwe. Eṃōj e Anij im ḷap bwe kōn an Jeova laḷ im laḷ im kobban ṃani kōn lobbeeṇ an Anij ñan kwe. Amen. Ejjab joñan ba ṃani kōṃṃan bank. Ejjab joñan ba kūrtok ṃani ñan account eṇ aō. Amen. Men kein ke ejjab an Anij. Im ej ba ñe an Anij, etke eban letok ñan, etke ear letok Jisōs, juon kajjitōk. Etke ear letok Jisōs e make iaan? E wōt Nejin Anij, jitōnbōro. Ej ba, ilọk im mej ñan armej raṇ aō. Ta ṃani bwe en jab letok? Amen. Ta jeraaṃṃan bwe en jab letok keidi ñan Nejin Jisōs? E make wōt ear letok bwe en mej bwe en kōjeraaṃṃan kōjro. Rainin, ewi aer kōnono jeraaṃṃan aolep raan? Amen. Kōnono jeraaṃṃan aolep raan. Ej eṃṃan aṃ mour. Eṃṃan. Bwebwe, bwebwe. Lukkuun ṃool ke. Ewōr juon nañinmej ilo kōmij in an kāwe. Ekwe jen, ala, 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 etan ñan wōnṃaanḷọk, ekwe eṃṃan an mour, naan in tōmak. Bōktok men eo ejjab pād bwe en pād. Ukot men eo enana bwe en eṃṃan. Amen. Ekwe ba tok, lọp in kabuñ ñan Jisōs. Mour kōn mour an Anij. Amen. Naan in kwaḷọk ad in jibboñ rainin. Mour kōn mour eo Anij ekōṇaan. Mour kōn mour eo Anij ekōṇaan. Amen. Iar ta eo kwaḷọk eo. Ak ej ba, mour kōn mour eo. Mour in jeraaṃṃan, mour in anjọ, mour in kajoor, mour in iọkwe. Amen. Ekwe. Ilo juon an. Eo ij iọkwe eok, kwōj iọkwe eok, kalliṃur kōn iọkwe eok. Hallelujah. Amen. Jeraaṃṃan kake. Anij ej kōttar ta eo kwōj ba. Ej kōttar aṃ make. Kwōn mālejjoñe Anij bwe kwōn maroñ lo tōmak in. Kwōn jab limit e Anij. Kwōn kalimjek Anij juon Anij eo eḷap. Eḷap jān men otemjej. Anij emaroñ in men otemjej. Aolep aikuj kab ṃōjṇọ ko, jabdewōt wāween ilo area in mour ko ad, nañinmej, Anij ej kōttar. Barāinwōt ilo an kar jijet Nejin Jisōs Kraist bwe en maroñ kōṃṃan anemkwōn mour kein ad. Ewōr ke juon kōṇaan bwe en maroñ itok im leḷọk mour eo an Jisōs ilo an kōṃṃan an kāālōt. Bwe kwōn maroñ tōpar ijin me eṃōj kōnono kake, eṃōj an Anij letok bwe jen maroñ jeḷā kōjerbale tōmak in me jej mour kake. Kwōn apply e ñan mour ṇe aṃ. Jino aṃ tok im leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj. Im tok im jino apply e, ewāween kōjerbale. Ewāween aō katak kōjerbale. Itok im kajjioñ in lukkuun edjoñe Anij. Eṃṃanḷọk edjoñe Anij. Hallelujah. O, ewōr ke juon eṃōj an leḷọk mour eo an ñan Irooj? Jino kōṃṃan aṃ kāālōt kiiō. Jen jar ijin ippān Christian ro. Jen jar, jen jar, jen jar. Jen deal, jen deal būruon armej kōn men in mour. Hallelujah. Jen kōtḷọk bwe jen mour ilo ña. Mour eo ij mour kake kiiō. Ij mour ilo Juon naan eo eṃṃan. Ebar itok im kakajoor kōj. Kaṃṃoolol Anij kōn debwāāl in. Ṃae rikaki rein. Eñin ej jeṃḷọkin naan eo. Ri-kōj ear roñjake. Imaroñ kōṃṃane ta eo Anij emaroñ kōṃṃane. Hallelujah. Ekwe. Ej ba men ko iar kōṃṃani kwōmaroñ kōṃṃane. Eḷapḷọk. Ro rej alwōje video in. Hallelujah, Jesus. Āinwōt ñe jeṃḷọk āliktata in. Kōjeraaṃṃan aolep ro rej alwōje video in. Eklejia in ad ijo ej pād ilo itok, ejjeḷọk jikin ad jar. Ekwe, jeraaṃṃan ñan aolep. Im happy Palm Sunday ñan aolep. Inaaj bar eṃṃakūt jān mejatoto kiiō. Im jej bar kobatok ilo eñin laḷ ñe ankilaan Anij ñan mour kein ad. Jeraaṃṃan ñan aolep baaṃle. Anij ej pād wōt.